Hei, Olle on siin ja pole ammu selles toas olnud, selle seina ees. Ja kui sa küsid, et miks ma olen täna toas ja selle seina ees, siis punkt üks on see, et viimasel ajal on olnud mul kas päris kiire või on olnud ilm niivõrd kohutav, et ma ei saagi midagi autodega teha. Nii et teeme midagi Throwback Thursday sarnast, kes on mind juba pikemat aega vaadanud, see võib-olla mäletab, mida ma selle seina eest teinud olen, aga kui sa ei mäleta, siis täna me räägime autodest, mis mul on olnud, aga enam ei ole. On. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Nüüd, kui sa juba pealkirjast, kus iganes see ka parasjagu praegu sinu jaoks ei ole, kui sa sellest aru ei saanud, siis tänaseks teemaks on E46. Nüüd ma olen varasemalt teinud siinsama seina ees ka näiteks muudest bemmidest, mul oli 3 korda E39 video või oli 2 korda, kontrollin, 3 korda E39 video ja tegelikkuses jätkame sealt kohast, kus põhimõtteliselt lõppes minu Blackmagic video. Blackmagicu videost oli siis niisugune situatsioon, kus ma ostsin omale põhimõtteliselt siis Volvo S80. Selle vahetasin ma Subaru Foresteri vastu ning seal ma ütlesin, et ma vahetasin Subaru Foresteri veel ühe auto vastu ning selleks autoks on, nagu sa võid juba arvata, siis E46. Täpsemalt minu 2001 aasta 330 diisel hüüdnimega Eneli. Nüüd Eneli oli minu kõige esimene kokkupuude siis E46 platvormiga. Üldjoones mulle meeldib mõelda endast kui 5. seeria kutist, mulle meeldivad natukene suuremad autod ja kuigi mulle meeldib see sportlikkus, mida siis 3 pakub, siis minule piisab tegelikult ka üldjuhul sellest sportlikkusest, mida siis 5. seeria pakub, ikkagi ju BEM, aga mulle pakuti, ma tahtsin Foresteri maha müüa, osta midagi muud omale, ma isegi ei mäleta, mida ma tol aeg tahtsin, arvatavasti mingisugust nelik- või tagaveolist sakslast ja mulle pakuti vahetuseks siis E46 3.0 diislit. Mõtlesin, et nojah, okei, tule aga vaata see Subaru üle, ma vaatan siis selle BEM-i üle ja tuli välja, et mõlemale täitsa meeldis ja nii sai siis 28. märts 2019 välja vahetatud minu Subaru Forester selle 330 diisli vastu. See E46 oli võib-olla minu esimene niisugune korralikupoolsem BEM, selles suhtes, et ta nägi suht koht viisakas välja, okei, tal olid igasugused kleepsud, gas, crash or ass, nobody rides for free, dirty diesel ja oli seal see tow hook ja mis iganes, et ta oli nagu ralliauto, eks ju, aga tal oli sees suhteliselt ilus nahksisu, ta nägi väliselt, kui need kleepsud nüüd välja arvatada, ei olnud väga roostes ja tal oli all minu jaoks, kes ma ei ole eriline väljefanatt, siis minu jaoks olid need päris nagu edevad väljed. Nii et ma ei tea, mina kohe algusest peale olin nagu, et wow, võt see on äge auto, võt see on the essence of BMW rullnokk. Ja see 3.0 diisel kestis mul tegelikult päris hästi, selles suhtes, et seal väga palju mingisugust remonttöid väga ei vajanud. Ma vahetasin ära selle esiklaasi, mis oli puruks läinud eelmisel omanikul või enne teda, igatahes see oli katki, see sai vahetatud ja äkki sai mingisugune 1 või 2 puksi ka vahetatud. Midagi muud nagu hullu remonti või midagi sükest ei vajanud. See auto sõitis. Küll aga see, et ta sõitis ja nägi võib-olla viisakas välja, see ei tähenda seda, et tal ei oleks olnud oma vigu. Ja vigadeks oli punkt 1 need kleepsud, mis mulle nii väga ei meeldinud ja punkt 2 oli see, et tal oli natukene roostet seal tagatiiva kandis. Kuigi E46 mina pole siiani oma silmaga näinud, et need väga hullult roostetaksid. Vähemalt võrreldes siis E39-tega, mis olid siis tolle aja 5. seeria,
need ikkagi roostetasid palju rohkem ja tol ajal, ma viimasel ajal olen muidugi tähele pannud, aga tol ajal kõik E46-d, jah, nad võisid välja näha küllaltki räbalad, aga nad ei olnud kunagi nagu ülemäära roostised nagu 5. seeria bemmid. Aga siiski, tal oli tagatiival olid mingisugused roostealged ja see oli siis peale Aadute esimene kord, kui ma sain harjutada natukene käsitööd või noh, täpsemalt siis keretöid ja eemaldasime siis üks õhtu sõpradega kleepsud, lihvisime rooste maha ja lasime spreipurgiga sealt üle. Kindlasti see ei olnud mitte mingisugune professionaalne värvitöö, aga see kukkus võrdlemisi hästi välja, et seal ei jäänud väga palju mingisuguseid veidraid jooni, nagu mul jäi Aadu peal. Ma ei tea, kuidas see meil nii hästi õnnestus, aga see õnnestus. Ja tegelikult veel üks probleem, kui me juba seal tagaotsas olime, oli tagumine kojamees, mis ostes ei töötanud ja ma kogu aeg spämmisin seda tagumise kojamehe nuppu nii kaua, kuni see tagumine kojamees lihtsalt tööle hakkas. Ja nagu mainitud, muus osas üldiselt ma lihtsalt sõitsin selle autoga, ta ei lekkinud väga palju, jahutusvedelik püsis oma koha peal, kuigi E46 on teada-tuntud siis jahutusvedeliku mahapritsija. Õlitase püsis ilusti. Ainukene asi, mis mul seal trekitas, oli käigukast. Ma nüüd ei mäleta, mis sellel käigukastil oli. Ma tean, et järgmine omanik ütles, et äkki oli turbiiniviga. Igastahes ei suutnud ühte käiku vahele jätta. Mis tähendab seda, et kui ma sõitsin maanteel 5. ja surusin selle lapi põhja, siis 5. 3. ta läks väikse jõnksuga, aga ta ei suutnud upshiftida. Nii et samamoodi ka linnas, kui ma tegin mingisuguseid äkkmanöövreid, nagu Bemmi rullnokkadel ikka meeldib teha, siis alati jättes ühe käigu vahele tulles, siis kas siis 2. 4. või siis 3. 5. see pani ilge pauguga. See niimoodi paugutas, et terve auto hüppas nagu veidi ettepoole. Lisaks käigukastile üks viga, mis seal tekkis, oli Xenon esituli ja see oli minu esimene kokkupuude Xenon tulede parandamisega, kus lihtsalt see Xenoni toiteblokk, control unit, mis iganes selle nimi on, see andis otsad, tellisin uue, viskasin külge, China Light, kõik töötas ilusti. See asi oli ka veel, mis on klassik BMW, numbritulede list oli ära surnud, nii et iga kord, kui ma tahtsin asju pagassi panna, ma sain kasutada ainult siis tagaklaasi avamist, kuniks üks moment Rasmus tuli siia. Me tegime selle klaasi lahti, Rasmus ronis sinna sisse, otsis üles selle manuaalse lahti tõmbamiskoha, tegime pagassi lahti, saime tuulata esimest korda, siis mingisugune paar kuud oli mul juba auto olnud, saime tuulata, mis seal autos veel peidus on ja seal oli lohakus peidus, aga jah, see selleks ikka juhtub. Aga meie põhiidee oli see, et vaadata, mis on viga sellel numbritulel istul, miks ma ei saa oma pagassi lahti ja nagu sa võid arvata, siis see oli ära roosteta, nagu Bemmil ikka kohane. Aga need olid pisiasjad ja see ei takistanud mul selle autoga lõbutsemist. Ma sõitsin sellega päris palju. Sõitsin sellega, ma elasin tol momendil, elasin ka siin, sõitsin ilusti kruusateid natukene, vahetevahel võib-olla see tagumik tuli natukene rohkem välja, kui ta oleks pidanud, aga pole hullu, juhitavus oli sellel autol päris hea, mulle väga meeldis sellega sõita, siin lähedal nagu üks kurviline tee, seal sai väga palju lõbutsetud, muidugi mõistuse piires. See auto oli isegi nii piisavalt uhke, et ma julgesin isegi seda autot teatrisse viia. Või ma viisin oma abikaasa, tollase tüdruksõbra, viisin teatrisse selle Bemmiga Pärnusse. Ma ei mäleta, mida me vaatamas käisime küll, aga ma mäletan seda, et me käisime Stefanis ja me võtsime õhukese põhjaga Sole Miot, mis oli küll hea, aga kõik teavad, et Stefani leib on ikkagi need paksud pitsad, vähemalt minu arvates, ja minu lemmik on äkki number 109, The Big Kahuna. Kurat, peaks Stefanisse minema. Aga jah, see oli väga lõbus pill, see nägi uhke välja, edevad väljed, sellega oli väga mõnus sõita, ta oli sportlik, aga ta oli ikkagi mugav ka. Tol ajal lapsi ei olnud, meile piisas täpselt sellest pisikesest 3, polnud nagu midagi häda, kuniks mingi moment juhtus kuidagi niimoodi, et see auto hakkas jõledalt rehve sööma.
Ma mäletan seda, ma käisin kuskil ja siis ma parkisin auto maja ette. Üldjoones ma muidugi tagurdan oma parkimiskohale, aga too moment ma lihtsalt keerasin sisse, jätsin rattad välja keeratuna ja jalutasin ümber auto ja siis ma silmanurgast märkasin midagi, pidin double take'i tegema, läksin uurisin ja noh, see on minu refi muster või noh, tol hetkel oli siis. Jaa, väga, väga turvaline. Ja siis algas see lõputu saaga, kus sai ära vahetatud eesmised rehvid. Parem esimene rehv läks üsna kohe sõidu pealt puruks. Siis ta sai mul ära vahetatud. Mingisugune pool kuud hiljem äkki või auto enamus sellest ajast ei sõitnudki, aga pool kuud hiljem sõitsime siis siia maale Tallinnast ja kuskil Anna kandis lendas rehv jälle õhku. Nii et parkisime auto Anna kaupluse juurde ja kui nüüd guugeldada Anna kauplust, siis kuskil peaks olema sellest BEM-ist ka mingisugune pilt üleval veel, kus ta seal Anna kaupluse ees seisis. Siis ma ostsin 46 mingisuguse kõige odavama plekk velje koos rehviga, mis ma suutsin leida. Ise ma seda ei teadnud, aga see ei sobinud. Ma läksime isaga kohale, tõstsime auto ülesse ja võtsin selle katkise rehviga edeva velja sealt alt ära, panin plekk velja peale ja no ja. Ostetud velg on liiga väike ja auto ei hakka enam liikuma sellest väljast. See oli 2.0 diisli oma või mingisuguse pisikese kubatuuriga. 3-liitrisel diislil olid suuremad pidurid ja see ratas ei hakanud sealt üle käima. Nii et jah, jätsime selle auto selle plekkvelja peale seisma, käisime korra Tallinnas, viskasime uue rehvi sinna peale ja läksime tagasi ja siis ma sain selle auto sõitu. Ja siis me läksime tagasi Tallinnasse, siis mõtlesin, et okei, aitab nendest kasutatud odavatest rehvidest, viskame siia täiesti tutikad rehvid esisilda. Ja siis selleks, et ta ei sööks, tahtsin teha ka sillastendi ja siis oligi need paar puksi, mis said vahetatud, käis sillastendis. Idekas, jumala hea, palju parem oli juba sõita nende uute rehvidega, kuniks paremalt tagant rehv õhku lendas. Ma ei tea, mis teema sellel autol rehvidega oli, aga ei läinud päris hästi nendega. Ja ma sõitsin, ma nautisin seda autot kuni ülevaatuse lõpuni, ülevaatus lõppes augustis ja ma ei viitsinud sellega tegelema hakata, sest et tal ei olnud teha, sest tegelikult Xenon esitulesid, tal olid halogeenid ja ma kartsin seda, et ma ei saa hakkama nende juhtmestikuga, samamoodi tal ei põlenud mingil põhjusel e-sudutuled ja ma lihtsalt andsin alla, tal kast oli vigane või see turbiin ja siis ma panin ta müüki ja ostsin omale Škoda. Ma nüüd muidugi täpselt ei tea, millal ma selle auto müüki panin, sellepärast et augustis lõppes see ülevaatus ära. Siis ma leidsin 6. september oli mingisugune pilt, kus ta seisis mul seal tollase maja juures. Siis oli tükk aega tühja maad ja siis ma hakkasin leidma pilte novembri keskpaigast, kus me proovisime teda käima panna ja liigutada teda sealt. Liigutasime ta ära ja siis järgmine moment oli detsembris jälle mingisugune video, kus me panime selle auto käima peale pikka seismist. Haisub pomm. Ja siis kuskil, ma oletan, et detsembri ja jaanuari vahel ma sain ta maha müüdud. Omaniku vahetust, kui seda ma ei tea, mis seal järgmine oli, aga ma tean, et 15. jaanuar oli võõrandamisest teatamine. Ju siis ei tahetud ümber kirjutada ja siis ma läksin Maanteeametisse koha peale, et kuulge, tehke see asi korda, mina ei taha enam seda autot oma nimele. Nüüd auto ostsin ma Subaru Foresteri eest. Subaru Foresteri ostsin ma Volvo S80 eest. Ja Volvo S80 ostsin ma 2000 euro eest ja nüüd selle E46
mis mulle väga meeldis, mis oli jätkuvalt uhke, see on üks minu lemmikuid autosid, mis mul olnud on. Muidugi samas ma ütlen seda kõikide oma autode kohta. Aga jah, selle ma müüsin maha 800 euro eest. Noh, tol momendil oli see, et augustis lõppes ülevaatus, ma müüsin ta arvatavasti detsembri kandis maha. Sealt keegi tulid, kast paugutas, raske oli käivitada, mida iganes veel, aga maha müüdud ta sai. Ülejärgmine omanik võttis veel minuga ühendust, uuris mingisugust asjade kohta, mida ma seal ei teadnud, ja ta ütles, et oligi kastil siis turbiiniviga. Nii et jaa, votkus lops. Tagasivaates jätkuvalt väga mõnus, mugav, nagu Bemmile kohane, sportlik, lahe või edev või äge või ilus. Mulle väga meeldis, tegin seal photoshoot'e oma iPhone'i kaameraga, see pildistasin, viskasin filtreid peale. Aga ma olin noor ja loll, aga mulle meeldis see auto. Nii et jaa, see oli siis Eneli, paku ise, kus kohas see nimi võis tulla, ja nüüd liigume edasi minu teise E46 juurde. Ma hakkasin just vaatama oma konspekte, üks asi jäi mul ikkagi rääkimata. See auto seisis mul Kullerkupu Maxima parklas mingisugusel põhjul Tallinnas ja keegi sõitis mulle otsa, see seisis mingi paar päeva seal. Ma ei tea, millal mul otsa sõideti, kas see oli see sama päev või mitte, aga mul oli kojamehe vahel oli ilus roheline kiri, et kuule, ma sõitsin su autole otsa, sind kuidagi kätte ei saanud, ootasin seal, aga mul hakkas kiire, siin on minu number, palun helista. Mingisugune hästi tore tädi oli, helistasin talle, ta ütles, et jaa, ma kohe praegu ei saa, aga mingisugune paari tunni pärast leppisime kokku, tuli kohale, täitsime need õnnetusjuhtumi paberid ära, kõik oli jumala hästi. Vigastused olid stange, tulealune liist võib-olla tuli natukene, ei olnud nagu midagi väga hullu, aga kuna kindlustus pakkus, et kuule mine vii kuskile hindamisse, näita ära, mis sul seal on, et teeme sul ikka korda selle auto, siis ma olin nagu jep, ja ma läksin Kadaka teel, ma ei mäleta, see oli Swedbanki kindlustus, ma ei mäleta, mis selle nimi oli, aga Kadaka teel kuskil seal autoplatsidest edasi oli või on mingisugune autotöökoda, mingi high-tech äkki või ma ei tea, las ta jääda. Viisin sinna, vanad vaatasid üle, ütlesid, joo, okei, ja selles suhtes, et juuli algus on, et meil on siin puhkus, just olid jaanipäevad ka, et me teeme pildid, me võtame su kindlustusega ühendust, vaata, ja siis teeme kordana. Ja mingisugune 2 nädalat peale seda ma helistasin sinna, et kuule, kus kohas, nagu, mis teema on, millal ma auto korda saan, siis nad ütlesid, et tead, meil siin niimoodi kiire ja puhkusid, et me kindlasti anname su kindlustusele teada, et millal me saame ja kui palju ja seda. Ja see oli siis juuli 2019, täna on meil juuli 2024 ja usu või mitte, see kindlustus pole minuga ikka veel ühendust võtnud. Swedbank, kui sa kuuled seda, üks fake M-Pak stange E46-le tulealune liist ja tuli köhige pappi. Aga nüüd, nagu lubatud, siis lähme edasi minu teise 46 juurde, mis oli samamoodi 2001 aasta, aga seekord oli 2.0 diisel. Kui nüüd eelmine oli Eneli, jätkuvalt sa võid ise arvata, kus see nimi tuleneda võis, siis selle nimi oli Diego. Ostsin ma ta kuskil novembrikuus 2021 aastal, sellepärast, et meil oli vaja mingisugust autot, kuna meil oli laps tulekul, meie esimene laps, tähtaeg oli veebruaris, sõbrapäeval. Ja oli vaja mingisugust autot, et põhimõtteliselt tol momendil ma ei mäleta, mis mul juhtus, aga ma olin täiesti ilma autota ja oli vaja mingisugust autot kiirelt, midagi, mis mahutaks mingit stuffi, oleks enam-vähem reliable, nii et miks mitte võtta omale 3. seeria BEM M47 mootoriga ja automaatkäigukastiga. Ja tegelikkuses ma maksin selle eest 1750, see oli Soomest toodud, tal oli pistik oli ees, et sai kero järgi panna või siis selle salongisoenduse, tal oli ka ilusti pistik salongis olemas, et sai selle salongisoenduse mingisuguse ventika või radika sinna sisse panna. Ja eelmine omanik oli teinud sellel ka natukene keretöid ja ma ei ole kindel, kas see oli sellepärast või oli see lihtsalt täiesti separate juhtum,
aga kui esimesel 46 käis ainult see tagaklaasi osa lahti, tagaluuk ise lahti ei käinud, siis seal oli vastupidi, ainult käis pagass lahti, klaas lahti ei käinud, aga kojamees töötas ilusti ja oligi niisugune hästi lihtne auto, tal oli kaldsisu, tal ei olnud mitte mingisuguseid lisasid, lihtsalt minu esimene 4-silindriline PEM diiselmootoriga, automaatkäigukast ja oligi. Ja ega see ka väga palju nüüd hoolt või sükest ei saanud. Kohe ostes oli mingisugune jahutusvedeliku toru sealt kuskilt mootoribloki tagantpoolt oli katki, see sai vahetatud ja peale seda olid üldjoones väga muretud kilomeetrid. Kuna see on 3 lühikene teljevahe, siis võis juhtuda kord või 2, et jällegi tagumine külg sattus natukene liiga välja, aga jah, ikka juhtub, tegijal juhtub, aga see oli ka, kuigi ta oli hästi lihtne, siis see auto ka mulle väga meeldis. Ta nüüd nii väga sportlik ei olnud oma 4-silindrilise mootoriga, aga 2 silindrit vähem, see läks kergemini pöördesse, ega ta väga palju ju ei kaalunud ja kuigi ta nägi suht koht mannetu välja, siis ta ei olnud mõeldud winterbeateriks, aga ta oli nagu väga winterbeaterlik selles suhtes, et ma läksin igale poole sellega. Kõik lumevallid käisin ma läbi, kõik jää peale ronisin, tegin kõike selle autoga ja see ei jäänud. Ma tahaks öelda, et kordagi hätta, aga mul oli 2 sükest võib-olla natuke õnnetumat juhust, kus mingisuguse väga paksu lume ja sügava lödi sees ma jäin korraks kinni sellega ning teine asi oli see, et meil on siin kruusatee 90-kraadine kurv, kiilas jää ja ega mul väga palju naaste nendes talverehvides ei olnud ja siis ma pöörasin, mul oli pidur peal, mul oli põhimõtteliselt tühi käik ja pidur ka veel peal, nii et kiirus võis olla mingisugune kilomeeter või 2 tunnis ja see oli lihtsalt nii libe, et ma vajusin tee pealt välja lumevalli. Minu kõige aeglasem mats. Kui nüüd esimesel E46 oli see probleem, et Xenoni see toiteblokk läks läbi ühe korra ja üks tuli lõpetas töötamise, siis sellel BEM-il oli, ma sõitsin enamuse ajast, sõitsin ühe esitulega, sellepärast et ma ei tea, milles seal viga oli, ma vahetasin neid Xenoni blokke küll päris palju ringi, nii omavahel kui ka siis ostsin mingisuguseid kasutatuid, mis pidid väidetavalt töötama. Oli harva juhus, kus mul olid mõlemad esituled, mis töötasid korralikult pidevalt, oli kas üks või teine, jumala lambist lihtsalt ei töötanud. Lisaks need Xenonid olid, või need tuled olid kas siis väga halvasti vahetatud või siis olid lihtsalt väga palju elu näinud, sest et kui ma auto ostsin, ma nägin umbes täpselt siiamaale. Siis ma mõtlesin, et paneme mingid võimsad pirnid, läksin ostsin omale kallid Osram Nightbreakerid, mingisugune a la 100 € tükk, Xenon tuled, kõige võimsamad, näitavad kõige kaugemale. Siis ma nägin kuskile siia, aga häda pärast käis ära. Ja sõitsin terve talve sellega, talve jooksul oli see moment, kus teed olid ikkagi kohutavad, Tallinnas ei kanta oma teedest nii väga hoolt, vähemalt siis hoovisisestes kohtades. Ja talve lõpuks mul hakkasid sillad kolisema, nii esimesed kui tagumised, ja siis ma mõtlesin, et mida ma selle autoga nagu teen, et iseenesest see on suht koht blankline, pult tal ei töötanud, ma pidin võtmega seda avama ja ta ei olnud eriti ilus ja ta hakkas nüüd mul kolisema ka, et ei tea, kas ma hakkan teda nüüd korda tegema või müün ta maha ja siis see auto otsustas minu eest ära. Oli mingisugune külm talv, läksin hommikul välja, lükkasin võtme lukuauku, oli nagu päris raske keerata, hingasin selle peale, üritasin seda soojendada, kuniks käis krõps, juuksed läksid lahti, sõitsin tööle, panin ilusti uksed lukku, mõtlesin, et ma ei tea, huvitav, kas see krõps oli, tegin uksed lukust lahti, kõik töötas, panin uksed lukku, käisin, tegin oma tööpäev ära, tulin välja,
tegin lahti, siis käis niisugune imepisikene nõks või üritasin lahti teha, käis imepisikene nõks ja siis võti käis seal sees tühja. Ja siis ma pidin tellima omale lukuabi, kes pani selle padja sinna ukse piida vahele, pingutas selle lahti ilusti ja suskas võtme mingisuguse pika traadi otsas sinna süütelukku, pani auto käima. Ja siis oli mul jällegi sõitev auto, millesse ma sain istuda, aga sinna said istuda ka kõik teised, sellepärast et uksed ei käinud enam lukku. Aga jah, õnneks mul oli tollase mehaaniku juures niisugune valvega plats, jätsin ta sinna, ma ostsin kiiresti omale männi, teda saate näha, mis temaga siis juhtus kuskil, nüüd on siinpool äkki, on minu 3x39 persoonilugu, see on siis minu YouTube'i kanali algusest, võib-olla ei ole nii hea kui täna, kuigi jah, ega mis siin toas ikka nii väga head on, aga vähemalt saate teada, kust kohast ma tulen. Nii et nüüd mul oli siis männi, minu E39, ning mul oli see pisikene E46, millel uksed lukku ei käinud. Ma panin ta müüki ja ta oli müügis veits aega, kuni lõpuks tuli siis Maardus on see autoplats ES Autoteki või. Ja nemad tulid vaatama ja ma ei mäleta, mis hinnaga ma ta üles panin, aga nad andsid mulle 750 lõpuks. Ma ise seda alguses ei teadnud, aga kui nemad seda autot natukene nagu kõvemini testisid, siis tuli välja, et ka see kast paugutab. Nii et tundub, et mul on mingisugune teema BMW automaatkastidega. Õnneks praeguse BMW automaatkastiga ma käisin diagnostikas kontrollis, tegin sellele hoolduse ja see on enam-vähem okei kast. Sõidab hästi, seal on vaja lihtsalt softi, sellepärast et teisalt esimesele ta ikka paugutab ja 6 tuleb natukene liiga hilja, aga see on jällegi tarkvara küsimus, aga praegu on täitsa okei. Ainuke asi, mis ma selle E46-ga tegin, oligi siis see jahutusvedeliku toru, ksenonid, väljad vahetasin ka ära. Mul läks üks refi muster oli vist äkki jälle liiga tühi, üks ref läks puruks ja mul olid ühed 16-tollised naastrefid alles, see oli keset talve, aga mul olid 15-tollised väljad ja ostsin Remorexist omale 16-tollised mingisugused edevamad väljad ja sain sellega sõita. Kusjuures need 15-tollised väljad on mul kuskil veel alles. Minu arust olid sirged, aga need refid seal peal on pastlad, nii et kui sa tahad, kirjuta mulle Instagrami. Aga samamoodi, kuigi oli blank, siis ta oli ikkagi niisugune sportlik auto, ta oli mõnus auto, ta oli vastupidav auto laias laastus ja see süüteluku teema, või mitte süüteluku teema, vaid see ukseluku teema kuidagi otsustas ära, mis ma selle autoga peale hakkan, sest et ega tol ajal ma ei teadnud autodest nii palju, kui ma täna tean, kuidas autod üles ehitatud on. Ma uurisin ringi, kui hull on selle ukseluku vahetus, põhimõtteliselt uurisin siin mingisugused töökojad, muidugi üks koht, kus ma alati võtan, on esindus, et siis ma tean, et see on nagu maksimum ja siis vaatasin BM auto ja mingisugune Koplis oli kuskil mingisugune BM-i BM-i töökoda oli ka seal, kes oli nagu kõrgelt hinnatud ja minu arust see average pakkumine tuli siukene, et juhul kui mul on, tehakse VIN-koodi järgi neid lukke, juhul kui mul on originaallukud, siis VIN-koodi järgi on ainult see üks ukse lukk ja see ei tohiks nagu midagi väga hullu olla, et a la 150 kuni 250 euri, aga selles suhtes, et kui mul keegi on mingisuguseid lukke juba vahetanud, siis tuleb terve lukuring teha ja see on juba 5000 euri, mis on nii et täna ma tean, kuidas tänu oma X5-le, kuidas see lukusüsteem üles ehitatud on, ma arvan, et selle oleks saanud märksa odavamini, aga läks nagu läks, elu on seiklus, pole siin midagi ja see põhimõtteliselt võtabki kokku siis tänase osa või tänase video. Jälle oled sa natukene targem nendest autodest, mis mul olnud on, mida mul enam ei ole ja
põhimõtteliselt ma siin vaatan kõiksugused autod, mis mul olnud on. Mul on ainult üks auto, millest on veel rääkimata, mis tuleb kunagi võib-olla hiljem. See on niisugune lihtne asi, ei hakka siia vahele suskama ka teda. Et nüüd oled sa põhimõtteliselt up to speed kõikide minu autodega, mis mul olnud on. Sa oled läbi vaadanud kõik minu autopersooni lood, kui ei ole, siis kuskil siin üleval on jällegi playlist selleks. Sinna on veel tulemas minu E61 persooni lugu. Roim 80-st väga nagu ei ole pointi teha, võib-olla liigitame selle autopersooni loo alla, kui see auto lõpuks rauda läheb, vaatame üle kõik, mis me tegime seal koos Rasmusega ja kõik, mis me õppisime selle juures, aga see on juba topic teiseks päevaks ja kui sulle meeldis see video, sa võid sellele panna like'i. Kui sind huvitavad minu autod, mul on olnud neid päris paar tükki, kui sa oled selle playlisti lõpuni vaadanud või kui sa oled vaadanud minu hiljutisi videoid, siis sa tead, et mul on päris paar autot ja kui sul on päris paar autot, siis nendega ikka juhtub asju. Nii et kui sa ei ole juba seda teinud, siis kindlasti subscribe'i, kui sind huvitab, kuidas üks loll kaameraga hädaldab oma autode üle, ei saa nendega väga hästi hakkama. Ja allkommentaariumis võid sa märku anda, kumba sina eelistad. Kas pigem tšukest sportlikumat, lihtsamat, väiksemat autot või pigem luksuslikumat, suuremat. Nüüd minu maailmas eksisteerib 3. seeria ja 5. seeria, aga ma saan aru seda, et BEM-id ei ole kõikide inimeste maailmad, et minu maailm on põhimõtteliselt BMW. Ma tahan omale väga palju BEM-e, ma ei ole üldse rahul sellega, et mul on hetkel 2 BEM-i, millest üks ei tööta. Et tahaks rohkem BEM-e, nii et rääkides Roim 80-st, kui kellelgi on pakkuda mingisugune ära unustatud, kuskile seisma jäänud E34, TDS, Touring, heas seisukorras kliimaga ja panoraamiga ja automaatkäigukastiga ja mis ma seal veel tahan. Nahksisu, Touring, siuksed värgid ja ta on imeilusas seisus, ta on lihtsalt ära unustatud, ta on tehase seisus, tal ei ole roostet, ta ei leki mitte kuskilt, käib nagu kellavärk, veel parem on see, kui tal on ülevaatus peal ja sa tahad selle eest saada ainult mingisugune 50 €, siis anna sellest märku. Okei, BEM, Audi ostsin 75, kas ma võin BEM-i eest mingisugune 100 € välja käia, aga jah. Okei, jah, ei, see oli nali, nüüd läheb juba liiga kaugele off track. Kui sa jõudsid siia lõppu, siis anna mulle kommentaarides teada, kas sulle meeldivad pigem siuksed väiksed nagu a la BEM-i 3. seeria, siukene lihtsam, natukene sportlikum või natukene nagu suurem. Bussivanad, busside kohta võid sa ka märku anda, mulle meeldib Transporter näiteks. Et jah, vot, siuke rahulik tubane video. Luban, et juba järgmine nädal oleme õues. Järgmine nädal ma olen siin rääkinud siin projektidest, mis meil Rasmusega käsil on juba järgmine nädal. Natukene panen valgust sinna kohale särama, saad sa teada lõpuks, mis projektiga tegu on. Ja nüüd järgmine nädal, kui tuleb see video välja, siis meie juba tegeleme selle projektiga, nii et näeme aga tulevikus. Peaks tõesti mingi catchphrase'i välja mõtlema, see on ebareaalne. Also ma peaks nagu hakkama siukestele jutuvideotele mingit skripti uuesti kirjutama, sest et see jutuvoog läheb lihtsalt käest ära. Anyway, ja, like, subscribe, follow. Jah, ma ei tea, mis see popp asi on. Oleks TikTokiks, siis vaata, account number on seal profiili bios on olemas, et ostame mulle E34. Ei, saan ise hakkama. Küll mitte hästi, aga küll ma saan, küll ma kunagi ostan omale E34 TDS Touringu tagasi. Sest et mul oli juba üks. Ja ma veits kahetsen, ma selle maha müüsin. Anyway, lõpetame selle video ära, liiga pikaks läheb.